Ғафури районының Сәйетбаба ауылында башқұрт халық милли музыка құралдары яғаусы Илхам Байбулдин яшай. Башқұрт халық музыка құралдарының ең милделігі Курай. Біздің ауылда Курайшылар етерлігіне. Ямбарда Курайшы, ең оста Курайшы, бұрынғылардан ең ханалған Курайшы, Сәхүллағай, Шан Сәлім Гәрәйев, Шан менің ағайымдарда ойнаны. Думбра ол башқұрт халқының Курайдан қала ең көәтлі һәм бұрынғы музыка құрамалы. Һәр құбайырсының, һәр сәсәндің қолында болған ол. Бірінсі қимет нәмә көңіл тиген. Күңлі бұдығы әдемдерден түңіл тиген. Бұдығы әйер үстінен асты артық. Күңлі таза болмаға күміл тиген. Думбра ойнау, думбра сыңлату, думбра сертеу, думбра хуғыу, думбра қағыу деген үздерді, оның нендей түрлі-түрлі алымдар менен ойналуы аңғашыла. Түркі халықтарының музыканы тыңлап, думбра, қазақтың думбрасын, тувинслардың үзілуін, алтайлықтардың қобайыр еткендерін тыңлап, ол мені қазір сондай музыка қызығырақ. Башқұрт думбрасы үш қыллы бола, қазақ думбрасы екі қыллы. Якут думбрасы танцор деп атала, ол да екі қыллы. Екі қыл бары бір яқынырақ Құрай кеше тауышына. Үс қылы думбыраны яқшы шондай бархатны тауышымен яңғырағын үшін түрлі нескеліктері бар. Тимер берілінде тимер қолланылмаған. Қыл бұрғыстары ла, онда бірдің ағастан. Оның үзінің құрау ойынса ағастан үшіленіп. Думбыраға ерек іле, ең әбір башқұрт халық музыка құралы дүңгір бар. Оға ерәше даңғыр бар. Бұл күй суару құрамалдарының отамалары тілдегі үн ұқшаш хүздерден табылған. Дүң-дүң етіп хұққылап ойнау үсін дүңгір ехалған. Ол барабанға ұқшаш. Қараманан соқып, ең қостывай құмырлар үшілей, темірден құмырлар үшілей, екеуіліп барып, ағаста бұп ұрманда, қарамағасын соқып, бәрінке қалы беребі, шоң бәрінке әндетіп, ялыққан вақытта әсін соқып көлер, шылайтып бұл инструментті. Ешілі бүттікті кәзет ерегінен тарттырған, кәзет ерегінің тауышы болманы. Шоңа қазір әлі алып қойғамыз, танат ерегін ешкертіп, шол танат ерегінен тарттырақ тауышы болыр деп ойлағанымды. Нүйсен дүңгір, мен үләна тұрғас, әдір неше бол дүңгір. Әсінінті келіп сыға екен ол дүңгіл тәй, дүң. Ол дүңгір ол зор силиндрик формала барабанлар болған дүңгірлер, дүңгіл тәй. Болған даңғыр ол даңқыл тәй. Даңғыр, даң акустика ғыр тауыш яңғырашы шоңын келіп соққан. Или думбырдай, думбыр-думбыр деп.
бармақтар һәм не думбарлап тауыш ясаға, һәм бармақларыма не тауыш думбарлайын. Дөңгер яһар өсен оста урман гидеп, тамырында ултырған елеш құрған һәм кипкән эсеге ушланған ағас эдлей. Бір вақыт құрт бақсана менен 7 сакырым не бар инде. Бұл ағасты құсақлағанда қайын ағасын тұра бит. Метемсе ағас құсақлап тұрам. Аты шаулама ағас ярлайды. Шынан ол таңлағас мен де таңлаймын. Рысанаптай не ағас ярлаған хымақ не бит инде. Тауыс сағара. Өзіне көрі ниндейдер. Юке өзінше сағара. Қайын өзінше сағара. Усақ өзінше сағара. Әталарына кірген андағас айрай бит инде. Өзде жоқ. Біздің ансамбль барып қайтты Түркияге 2009 жылда. Олар Анатолий күндерінде қатынаштылар. Илхам инструменттерге ішлеусі түгіл, музыкал яқтан бидеусіле бола ұшытап біздің байрамдарды. Оның сөтік мәлған матур күйдерін халық яратып тыңлай. Түркияны алып қайттым бұл не инструментті, саз. Бізді де болған бетінде саз инструментінде хақланып қалмаған бетінде. Міне бүтін халқы хақланып қалған мәселе. Міне түріктердің бұл әлбетте бәлекей, ол ұзын боланы керек. Бұл балалар үшін кенешленген. Мен ұзынды, ұзын қақса етмен, осы еткерге тұрышты менде саз инструменті. Домбыра, құрай, қылқымыз, шолай құмыздар іште беруі. Біздің ұшы, өлі біздің техник базымыз бар дегенде аңлата. Біз сеттен барып, соны береге дәлі, шол керек бетәлі тебек мейтіп тұрмай бізді, ғырансылап тұрмай біз, біз оған мүрі жағы айтта біз. Біз әлі аңырақына 2 домбыра алдық, шолай оң құмыз мінен біздің толланды бетінді. Күтпегенде мен бір телефон шылтыраттылар енді. Мен Колумбиянан деп ұрысса, акцент менен хез үзлеусе екен, үзлеу бойынса үренерге ене деп мене келіп кеттен боламады. Келдінім, шынан ол мене келді. Карлос деген егіт екен. Өзі яртылаш индейс, яртылаш колумбийс. Бамбуктан ішіленген индейс шаманларының инструментін мене бұл әкетті. Меніңа өзілерге өретіп, шылай қорай да әдірі кәзі тұрға деп, қорай беріп. Бір өлен қорай бердім, әм ағас қорай беріп қайтарды. Істен көне көнді ашып тағы деп, енді ұт кеше ере алғас, дүния көріп ере ала деп. Бәдге нендейдер инструментті тергеді өсін әлі ғада, әлі ма өліп тауырға түгіл, түркі халықтарымен аралашып, әм халық ижадын әдірек оқып, шынан тергезерге бола қай бір. Қылқумыз арфы, өсілі, скрипкі менен ұқшаш. Қазақ һәм Алтай халықтарында таралған қылқумыз башқұрт музыканттарының қолында бүгін ерегірек ұсырай. Бұл қылқумыз қазір әлігіне ұнияр мекен қазір. Бұл да лескі біздәлі қылқумыз дегелер Европа стиліндегі ішленген қылқумыздарды құп көрелер. Онда басуы әрәхет неге, грифқа басы ойнақ. Мұндай қылқумызда бәдің әлі республикалы бір 5-6 кеше білі бек әйбетті. Өдімтің өрен келі келі қараусылар да бар шыңа. Бірей мекен, қой мекен, өзім бірен мекен деп әлі. Thank you.
Карлостың әйткен үзләре бер нәмәле осраклы түгел. Шуңа мин тейшмендер дип шулайтып эшләйм дип. Мин эшләмәһәм, әгәр кем эшләй, ну эшләүчеләр бардыр, һәрберһе дә шулайтып уйлап эшләһә, сәнгатьте без менә үзебезнең глобализацияга бирешмәй, менә шундый борынгылыкты хаплап кала алабыз. Борынгы энергетика бәреп тора аларның музыкасына. Бәдин менә курай гына әле борынгылыкты алып бере ала, калган инструментларны пока без менә дип борынтан тамырга бәйләп әйтә алмыйбыз әле дип. Гафури районының Сәйдбаба авылынан башкорт милли көй коралдары дөньяга тарала. Курайсы, үзләүсе һәм думбырасы Илһам Байбулдин курай, кумыз, думбыра, кыл кумыз, дөңгер, даңгыр яһай. Дөресрәге иҗат итә. Борынгыдан килгән моңдарыбыз ошондай аяулы һәм илһамлы, ихтибарлы һәм мөхәббәтле осталарыбыз аркаһында күңелдән күңелгә, илдән илгә тарала.